Ayan na nga. Ulit. Ulitin ko. Okay. Ulit. Ulit. Okay, 1, 2, 3. Game na, anak. Game na. Wait kami, parang Game. nakikila. Wait lang, saglit. Anak na lang. Sige. Sus. Game. Wait lang. Game. From the top. Ah. One more time. Ay, gato. Ama na kong kalokohan na to. Mga kasayangan. Pinagpasiguro O, 2 ito. minutes pa. Alamir, ha? Ano pa naman yun? 2 minutes pa, 2 minutes pa. Ay, O sige, from the top. 2 minutes pa daw na. Basta yan na, kawawa na may anak ko. O, sige na.